Agus a háisibh is fáilte romh eis go dtí an rang Fhidil. Inniuh amid chun bheith fálam Réiltín Réiltín. Tosníonn Réiltín Réiltín ar an nóta D, ar an srang D. D oscailte. Agus sé an chéad nóta eile ná A. So, D, D, A. Speg na nótaí seo go léir arolalas agat má há an mír íon me maidir leis an scála D feice agat hana. Céad nóta eile, B, B. Sin an céad bhéir ar an srang A, as san ar eisce A. So há D, D, A, B, B, A. San taobh go dtí an tríú méir ar an srang D. An dara méir ar an srang D, F géir. F géir, F géir. E, D. So an méid sin ar fad tá D, D, A, B, B, A, G, G, F géir, E, D. An céad píosa eile. So an dara cuid A, G, G, F géir, E. So sin le chéile. Steanna tú sin a ríist. An sun taobh ar eis go dtí an tús. D, D, A, B, B, A, G, G, F géir, E, D. Agus sin an rud ar fad. Gur míle mágah as a bheith agus thásúlagam gur bhain sibh tanmhas a bheith fálam Réiltín Réiltín. Ba chait go mbeadh an méid san clúdathe gan inis as go mbeadh an bhfuil Réiltín Réiltín a haint leat féin, agus is féad leat féchann siar ar na mír na eile a chlúdaigh meas na rangan na dearnacha. Bígí lom den chéad rang eile le go nnéanamid páirt Hamish Cooley, páirt Deas Shaimplí agus an bheith súla a bhúnatíomh.